Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei kit diu chu ahile, genthei jeh a lhing jou lou Rex Gangte sut ahi. Thusim jong ngainom um tah khat ahin, achaichan hin ngai kit dingin kahin tem kit uve. Thusim chu ana ngai pai jeng u hite. Minthang ana kigong o, nilhah le ikho kom uva khoppi um ding ahin. Tuni Lhunkim ahi e tin kaloipan ahin seitan. Kei jong ima gel louvin haicha le chemcha kakihon nol hemin. Inkhum sui din gamlang kajon paijin, kachena lhanga inkhum ding thing ahoi thei jeh chun, som kahin sui chaijin, ni kahin kaijin inlang kahin jonin kahung kile tan ahile, nisa ana lhum panpanin, kathil ho kakoi tup chaijin, khosung lui khu lang kajonin kaga kisil thengin, kahung lhun le bu ana min naipon, in mai lah a chapang ho kichip kavet le kamong denin, kanu in bu ne din eihin kouvin bu kaga kineh doh in chaijin, hitichun kalupna langa mandolin se deh deh chu kahin kilah doh in, kholai lang jona amau toh thua kahung vah phei phei le, kaloipa Lalcha toh kakisuto lhonin, hoilang che din ahi ham tin eihin dongin, kholai lenga kati le, jingkah le ana kigongin kati chu nahet lou hitam atin. Ken la natot kahisah in kati le, hung o, na in uva gache tin navon kikhel in lang hin atin. Kei jong kavon kakikhel in kache lhon tan ahi. Kaga lhun lhon le kaikhom ana kipan tan, keini jong kalut lhonin, anung lang khat a katou lhonin, mi kimanchah dan kavet le mi atam be pon, akhamchan noptah a kimangcha ahiuvin. Group le sadin kho khat ahin koudoh un. Ahung kigol chai u chun, Alto lah a pang nungah khat kahin mudoh tan ahile, kamit lai vom ala tanin, amanu lunglut tah a kavetna lamin alasah u kaja tapon, kikhop kikhanin keini jong kahung kile lhon tan. Kakho kahul le khop umna chu ahat hon nidan kah khat vel akijot in, nunao chapang ho dingin vang nidan kah khat le akeh vel ajot diu ahin. Keini jong akihou josang umlouvin khopam chan kahung lhonin, thipbeh a lam ijot le akilalin, lampi sao chom chom dan a akihet jeh in keini jong kahung kihoulim phei phei lhonin, Bai, nungah khat beh namu lou ham, katin ahile, kaloipa Lalcha chun abona kimusoh nailou atin, ajo a group lasa ho chu athem e na, kati le, henge, kangainom kei a, abah hin tin. Ipi asah u jong kihelou, kavet nomnu phah poh theisah ana kasei thu ahin. Alto sa lah a khat nu chu kavet nom dan kati le, as bai, olmo hi o, khop kichai kah a ijol doh ding ahi tin thupi kilut nailouvin in kahung lhung doh lhon tan. Hiche ni lampi nai kasah dan chu leitol kah bou kabahsah in, keini jong ka in che lhon jona che toh dingin nilhah a che kit din kakitem toh chat lhonin, mangpha tin kakikhen lhon tan ahi. Natong akihi jeh in lupna sena a kakinei le, ka imu lha pai jin jingkah hung hi kit tan. Bu ne kha in kakhum suisa ni kaga kai jin kahung le lhun le, bu neh phat ahi tan, bu kaneh doh jouvin chomkhat kakicholin aban sui be kit tin kakon doh kit tan. Hitichun thanom tah in nilhah lang nidan khat lang chan kasui jouvin, kasui chaisa ho kahin kithah nai jin, nidan thum velin in kahin jonin kaga lhun le kanun tuni ipi tia matah a nahung hitam tin eihin dongin, ken jong thinghoi um tahih a le kasuisa ho kahin thah nai a kahung kimale ahitai tin kisil dingin luikhu lang kajon pai jin, kaga kisil lhah jouvin nilhah a khoppi umna langa che kit din kigongsan kaum tan. Bu kana neh pet uvin kaloipa Lalcha ahung lut in ama kamu mun gangchel in kanen kaneh chai jin kakhut kakisop in, touman louvin kache pai lhon tan ahile, vangphatpi in nilhah kaikhom ana kipat nailou jeh chun keini jong kaloi ho koma kache lhonin, amaho toh kilhonin maljin ho lhunna lah a kaga vale le uvin, kaikhomna tah ahung ginin keiho jong hall lang jonin kache tauvin. Hiche nilhah vang chu kaikhom kikhen in polanga akhomi kaloi ho toh kading uvin, ahung kikhom ho chu kangah uvin chibai kabol uvin ahile, kahoisa nu toh kahung kichibai lhon chu katahsa karan che abang jengin, amin do ding tia kagel jong kaheimil in, kana me chop le eidalha tauvin. Kaloipa koma amin kadong man tapoi katile, nakichai deh e tin. Anung u kagajui uvin kaloipa Lalchan, nangho lah a hoilai nalhun un a, tia adoh le, chilang khu ahe he o, ahin tin. Nahung tha uvinge tin, akilhon toh, akihoulim toh akap uvin. Kei nunga kache in, aginau kalhun ding konin, kaloipan lungthim neitah in, ikihou hou uvin. Lhung jong ilhung kigo tauvin, min kisei kiheto lou. Mi lah a kikimuto phat le, kouji kikima ahi. Nang o nang, kiti na khat hung um ding ahi, tia asei le, anuijat thei dan un. Kamin u kahung kiseipeh to uvin, amin Chichin ana hin. Adang min asei u chu, amu phun u bou kamun, adang kana ja kit tapon. Amun chan kaga thah lhonin, keini jong kahung kile lhon tan ahi. Ajing nilhah in jong kache kit lhonin, athai ni chu kikhen ni ahitan, keini jong natonga che talouvin jingkah bu neh chai jin kaga che kit lhon tan. Akhomi phabep khat sangin keini hi kapot tho jon ahin. Khovah pen a kamu phat in kakijacha tho thim kit tauvin. Chutia sun kaikhom ho hung kichai jin, Chichin le aloi hon, he o, nangho in a cheu hite ahin tiuvin. Kakho lhon hilai hi ahipoi, kho chom mi kahi lhon e, keiho khoa iche leu nalal val diu ahi katiu le, phat ong jong umna bol ding umlou, cheu hite ati phat un. Keinin jong kahin pui lhon le lamkim kahin khel uvin alal gam tauvin, ahivangin agam alang ho nop asah jeh uvin lal lam ahepha pouvin. Kaga lhung uvin amaho jong kakicholsah uvin, bongnoi cha umpi ding la gachoh thu ding. Achohna ding jong bazar lang nidan kah ni lang che kit ngai ahi jeh chun, chasan umpi ding la nop kasa kit pon, kapi le kapu an thomsep chu chini lhum thima kahin halpeh u le, adu thei lheh jeng uvin ahung kido hut uvin. Chomkhat jouvin kaloipa Lalcha te in a jong kache uvin. Chutia kholai lah kaga vale le u chun, Chichin in camera ahin pui, lim kilaute tin khosung twikah koma kahung kilauvin. Phat chomkhat setpi noptah le kipah tah a kaum jou u chun, che tau hite, camp langa hon eina holmo uvinte tiuvin. Kei le kaloipa kalunglhon adongin che tauvin ti ding lah alampi hekit lou diu. An neh a chepi kit ding la ahin kilhonpi hon holmo kit ding aboi tan, kaloipa koma ipi hile che hitin, aloi ho koma bu ne ta hite kati kit lhon tan. Kahung kile u le Chichin in vang ajo lou hitan tin ol ol in achen, kaloipa le adang akilhon un. Ache leu amang jal tauvin, kei le Chichin ol ol in kahung kilhon lhon in, Chin, nakisih em? Kakho u cheu chu kati le, kalal nan eivangin agam alhang anomin, hui athengin anom e, kakisih hih e. Kicheng le nom kisa lheh ding ahi atin. Hung cheng kum tango tia kihoulim toh ahung kankop lhon le, bilkol a twi lutna akining kihel bangin, kangaina thim thu cheng seidoh louva kaum chu kalung anom thei tapon. Chuin ken jong Chin, kipat nilhah a nangho lasah chu ipi la ham tia kadoh le, ahin seijin, ken jong nang kana vetna lama nalasah u kajah lou ta chu, nathip diu kagingchai e kati le, ipi jong kithem ding ham atin, he o, nang lah ipi nabol ji ham tin eihin dongin, natoh tilou bol ding aum hih e Chin, thinglhang mi din ithoh le vaikon ahi pen e, nanga lah ipi nabol ji ham kati le, tukum 12 exam kapeh ding ahi, nang lah nasim lou ham he o tia hetnom tah puma adoh toh eivet ahin thon. Ken jong o chan na um e, nadei chan chan lekha nasim jouva, na insung miten nasot jou. Kei 12 kachai jin, insung hahsat jeh in simbe talouvin insunga nu le pa te kakithopi a, kanaote joh kasimsah hite katin ahile, aman jong aphai. Tulai mi tamtah insung hahsatna hepha louva, anu apa sugenthei a mitlhi lonsah tamtah um a, nangin vang nahet phah peh a nakithopi chu kahin pahcha val e he o atin. Chuin ken jong pachat thei jong akihi e, insunga hung lhun phatna thoh thei thoh mo a kithoh ahitai e tin, kathapi kahin thah pat kit in, Chin, nang mu nomna jal a niseh a nangho khopi a kahung ji ahi. Gasei jeng ding la, ei khankho le mi khankho lomlou jeh in, kiphatlamna le kisonlalna joh in kadim jin tia kasei le, he o, kihepan nalai a khopi a hunga dongma nei ding jong ahoi thei hih e, kan deimo e tina ahipon, ipi hile phat nanei phat le kakho uva hung inlang, chuteng ipi hile thah sei thah gel kit nahite atin. Kei amun kaga lhun lhon le kaloipa le Minlen in eina ngah lhonin, amaho gehna lang chun ka gathah uvin. Ama Lunin ahung potdoh peijin, Heu, in langa bu nea nache kit lhon sangin keiho koma ne lhonin lang jan kaikhom kichai le che lhon nante, tin ngailutna neitah in eihin tem lhonin, ka loipa Lalchanchin, kipa ume, nei khotona lhon jalin ka kipa lhon e, ka loipa Minlen te ina ka neh lhon ding ahitai, atile, chuti jo ding ahi jongle akhoh deh lou. Ahile heu, kei ka kiseldoh inge, kikhop kipat ding kisuto kit tau hite, tin ache tan ahi. Keini jong Minlen toh a in lang u jon din kahung tauvin, bu kahin eh chai uvin in mai langa chomkhat ka kihoulim ule, kikhop phat ahung hitan, keiho thum jong holang jonin kahung tauvin, kaikhom ahung kipan tan, lasa ho chu athem thei lheh jeng uvin, akingaichim thei mo liuve. Hitichun kaikhom ahung kichai jin lemkhom ahung kipan kit tan. Chichin koma gatou dingin ka loipa Lalchan aseijin, ken jong bhai, anop thei hi, ajole ahin kilhonpi aloi agol hon agel khel khauvinte katin, mun chom khat a katou tauvin. Lenkhom kikhanin keini jong Chichin le aloi ho ka gathah uvin, kalhun un ipi jongle keiho kile tauvinge, nadamsel tauvin, tia kasei le, Heu, geival talou ham, gihdan kom lhon o, atin, ken jong chin, jinga vaikon ding kahi lhon e, kati jeh in, ahijongle la na, tin lhahna chibai kahung kibol un chomkhat kahung ule, Chichin ahung lhaijin, Heu, hiche hi, tin lekha khat eipen akile pai tan ahi. Minlen jong mangpha kati lhonin, keini jong in lang kahung kile lhon tan, lampia ka loipan, Bhai, nom hitam, nom hitam, atin, thu jouse kaseipi chaijin, kasei jom paijin, Bhai, olmo hih in, akhova iche ding kivat nalai ahi, khoppi che dinga neipuidoh le neipuina ding atam cheh cheh e, tia akitoh toh ahung kakop lhon le, ama jong khohlou bhai, ibol chah ding ahi jenge, tin in kahung lhung lhonin, keima in che kakijot lhonin, kei jong lupna chung senan kakineijin, kathoudoh kit in candle kavah in, kalunglai koi pen Chichin in eipeh lekha chu kaga sim pan bep le, ka loipan eihin kouvin, ken jong lekha chu kakoi tup in, gangjel in kot kaga hongin ahile, Bhai, ka inkoten kot ana kam tauve, nang koma kageh ding ahitai, tin ken jong, Akhoh hih e bhai, tin lupna kajon lhonin ka imu pai lhon tan. Jingkah kahung thou le kanun, Janlhah hoiya nachea, bu jong helouva um nahi, tin eihin dongin, ken jong, Heno, ka loi ho koma kache ahi, kaga neh ahi, tin kasei le, Tuni nakhumsui ho gakipu chaidoh in lang, jinga pat lou ivat pan diu ahitai, tin hitichun bu neh jouvin, kalupna langa Chichin in eipeh lekha chu kaga ladoh in, kasakhao a kahengin, kakhumsui ho lang jonin kache tan. Kalhun lhun in, kahongdoh in kasim tan ahile, Heu Minthang, mi hijat lah a kei neihin vet nom a, neilungset jal in kakipah e, neilungset ngei ngailut le khatvei kakhova hungin, kapa number, tin ahin jeh in ahin koijin, keima Chichin, tia ana kisun in, phone ahung so til ahijeh chun kakhova khat ham khat anei bep ahin. Chujong chu network um kit lou, busy ho i call ding le bazar lang hi kit. Akho toh kinaicha ahin, ama call bol a che toh, akoma che thakhat ahung hi ding toh. Call ibol ding jongle line a sottah a din kit ding hin nalai kagel le kachangin kanui ajadoh in, lekha neocha kisun chu ichan a sauva kisun ding dan in kasim khop lou jeh in chom kasa lheh jengin, phatechan kalhep tumin, kasakhao a kaheng lhun in, kakhumsui ho kahin lhoh lhung soh tan, ajinga pat lou vahna kahung kipat kit le, phat le nikho ana chal jengin kahin vat chai uvin, Chichin vila che ding tia kakigel laijin, kapan lou hal kah in, in sa chai ute, atin, kachedoh thei kit tapon, phat ong kiti kanei khapon, hitichun in jong hoitah ahilou vangin kahin sa chai kit tauvin, lou lam kahin buipi pan kit tauvin, thinglhang lou halna nunga mang kichom ji chu ilim imel jong kihedoh lou khop in aum jin, thinglhanga um chu natoh khat akichai le khat in einga tho jing jin, onna man phat momo akinei thei ji pon. February a pat May kipat til lai chan hi thinglhang mite dinga natoh kichai lai, kichin lai ahi jin, koima toh jong nop in akikhulai deng tu man ji pon. Hitichun natoh ahung ondom phat in, kei jong lunglai koinu Chichin vila che ding kahin thah gel kit in, nilhah khat hi kaloipa koma kaga chen, Bhai, tulai natoh jong aol jep tan, tu hapta sung na on thei le Chichin te kho kapha hite, tia kasei le kaloipan jong jing le che hite ahin tin, keini jong kholai chomkhat kaga vah lhon in ka imu lhon tan. Ajinga che dinga kahung kigot doh lhon le, kanun napotdoh lhon ding le nanaote me popi lhon in atin, me kapo lhon in, town lang jon din kahung lhon tan. Kanaote umna kache lhon le ana um pouvin, inkomte koma me kakoi lhon in, chechen gakol ti kalunga ahung kilangin, koima jong kikol kha nailou, kihou kha nailou ahijeh in, thanopna khat eikipe abangin, kakol le apan ahin lan. Apatna ahijeh chun ka nervous in, "Hello, hello," tia ahung kisei phat in ken jong, "Hepa, chechen umlou ham, kakihoupi nom e," katile, "Um inte, kei kapotdoh e," atin kakoi lhon tan ahi. Chechen te kho jon din kache lhon tan, akho kagalhun lhon le anop lheh jengin, aval lah jengin keini jong mi kadoh lhon le, "Che kho ahi," tia eikopi u chu, ei in toh te thei ahipon, keini jong lut ngam talouva polanga kadin lhon le, khosung chapang ho khat kamu phat lhon in, kagakousah lhon le ahungdoh kamu chun kavet nom lheh jengin, khopia hung sangun hoi kasa jo in, eihin mumu lhon in, "Ibola nahung lut lhon lou ham? Hung lhon in insunga tou hite," tin eikou lut lhon in, a in u athen val jeh in kiphat lam pumin kalut masang lhon in, kakengkoh lhon kotpam a kakoi lhon kalut tauvin. Cha gomin cha don toh kihou kakop u le, khopia ahung nauva lim kakikap u ahin ladoh in, kaloipa toh khat khat eipe lhon in, "Koi koi naum u ham?" tia kadoh le, "Kanu le kapa le ka upa bouseh kaum uvin, ka upa phai langa umin, kei jong um ding kahi jeh a, kanu le kapa achang lhon a thom hao lhon ji val a, in a kona kile a college kache ji ahi," atin. "He o, nangni lah ipi nabol ji lhon hita? Nop nop hinam, kimu kha louna sot jep jengin," ahin tin. "Anom nai e ti ding himai inte, natoh chu ahi jenge, natoh kibui val a kihung man lou, tuni chu ipi khatvei toh lou man a kigenthei be chom pon," tin. "Nikhat toh lou man in kihou chom dih ponte, tia nang koma kahung lhon ahi," katile, "Kiphat lam um e, boi sasa kei koma natoh thupi tah nahin dalha lhon," atin. Kaloipa in, "Mi na u thang nang ngaiya mong thei lou, chijeh a chu kihung jeng ahi je," tin ahung toh in. "Nanu lah tin adong pai jin ahile apotdoh e," atin. Hiche phat chun ama jong, "Nangni hung kihou lhon o, kei polanga gatou nge," atin apotdoh pai pai tan. Kangaidan thu ho gapat pai ding ahi thei lou jeh in, a college kaina thu ho kadongin, hitia noma kahung kihoudoh lhon phat in kalungsetna cheng sei thei sei mon chin, kilom lou tah a nakoma lungset thu kahin sei hi, nang dinga gel hahsa nasah ding jong kahe nai. Selgu a mang thei ding hile, kana mun in ana sel mang tange, ahinlah selgu sanga phondoh ding joh kalungin ana jo jin. Muthim in khovah adal jou lou kabang e, tuni nakoma kahunga nasomai mel kamu le kisonlal na asang cheh e tia kasei le, "Heuthang, kisonlal na kiphatlamna angai hi e, koima alen aneo um chom poi," atin, chutia kana kihou lai lhon in anu ahung lut in, thudang seibe thei ahi tapon, kaloipa jong ahung lut in, kakimoh houlim lim u le, chephat hiphat in keini jong kahung doh lhon le, aman jong nahung thah lhon inge atin, kahung kijot doh uvin, khopi a aloi ho kakisuhtopi uvin, amaho in a kagache uvin. Chujouvin keini jong kahung kile lhon in, kanaote ho kom kache pha ei lhon in, phaten kahin hilchah in, in lang jon in kahung kile lhon tan. Hitichun nikho lhakho ana chal jing laijin, Chichin lim ven kana kilhamon in, ken jong ama din lekha khat kangaina thim thu cheng lunggil a um ho kasun in, natoh khoh jeh in, ei akipot thei lou ding jeh in, kei khel in kanaopa koma Chichin te khoa a school kaikhompi ho chu Chichin ana pe din kapost in, hapta khat lang alhing tan, reply eihin bol lou be phat chun, khomi bazar che hon ahin poh diu ham tia kinem thim tah in kangah jin, lekha dang jong kathot kit nalai in ahile, nga lang kana thot doh man tan, reply ahin le bol lou hel phat in, kalung adong thim tan, Chichin hin kingaipi anei a eidon nom lou ahi tadem? Ole ama dictionary a reply kiti thucheng umlou ngam ahi tadem? Tin lunggel jatjat ahung um tan. Chavang jong ahung hitan, natoh ahung on kah le in, nikhat kaloipa katip le, anom in amaho in a che talouvin aloinu te in joh kagache lhon in, Chichin thu kadoh le aupa adampon hospital a kona khatvei ni hungdoh bep nalai ahiuve ahin tin, hung lhon o kacheu hite tin a in u kagacheu le abon un ana um uvin, chomkhat katou jou uvin kahung potdoh un, kholai dunga kavale le uvin, kei le Chichin kakihou lhon in khosunga song kidonna khat a katou uvin kakihoulim uvin, ken jong kalungset kangaina ho athah beh in kasei kit in ahile, He u, ken jong kahin ngaina ahi e. Nikhat ni in a nahung hon a ikihou pet a sei ding kati le, kanu ahung phat a kana seipeh man lou nahi e. Nopmo sa hih in, lha ijat kasuh genthei hi kei themmo ahi, atin, akiphatlamna thu ahin seijin ahile, kei chu la kipa toh kiphatlam chu kale lungset in chin, kiphatlam hin, ikilungset khat ngai chu angaina ahi. Ingai lou le iti lungset kiti ding ham, tin kaseijin. Kahin ngai ji dan photo ikilah nau chu kavetna kakilhep ji ahi je, atin hitia kakihoulim lim lhon le, kaloipa dukan a nehthei ganeu hite, atin. Moreh nehthei kahin neuvin kahung kilhon touvin, aloinu te in a kache uvin, chomkhat katou jouvun, kahung doh uvin, keini jong che ding kati lhon tan. Aloinu koma, nangho khoa school kai ho kanaopa lekha kahin pohsah jing ding ahi. Chichi in eina pehpeh ji tan a, kati le, henge, akhoh ahi, atin. Chuin ken jong changvoh kichai chai tengle kahung man hih jongle, Christmas kon le kahung teitei ding ahi, tin kahung kile lhon tan. Phat agei sang ding phat in kanaote vil pa talouvin, inlang kamano lhon tan, khojin mangjal in kagalhung lhon. Bu neh jouvin kanu le kapa toh chomkhat kakihoulim lhon in ka imu pai tauvin ahi. Hichan chun part 1 hisah utin, aban part 2 le ana sei kit tau hite. Part 2 ngah jing u hite.